Mae gemau cyfrifiadurol mor realistig y dyddiau yma, cyn bo hir byddwch chi'n gallu camu mewn i'r gêm a chwarae gyda'ch arwyr. Pan o'n i'n blentyn, pethau tipyn mwy syml. Na gyd oedd angen, oedd un bus a'r gallu i wneud hyn. A heddi, yn Nhref-Y-Clawdd, dwi'n cael camu nôl im Mhlentyndod. Cystadleuaeth Subbuteo oedd wedi denu tîmau o ardal Bwcle, Caerdydd a Wolverhampton i'r canolbarth. Ac fe ges i gyfle i hel atgofion gyda un o gymeriadau'r tîm lleol. Pan o'n i'n fach, o'n i lot o'n ffrindiau chwarae fo hefyd. Oedd o'n gêm mawr yn y 70au. Enfawr. A oedd ti'n cael ei flic ymlaen. O, na fe, flic am ddiffynol, wrth gwrs. Pwy oedd yn ennill? Ti neu Geraint? Oedd o'n eitha gyfartal ar y pryd, ond dyddiau yma, os o'n i'n cael gêm wan, os o'n i'n ennill dwi'n meddwl. Be sy'n cael fi, fel ti'n gweud? Chi'n cael un ergyd a chi'n cael amddiffyn hefyd. Mae lot o symud. Mae rai rein yn chwysu. O, maen nhw dda, maen nhw dda. Nawr, dyw'r gêm ddim o'r boblogaidd ym Mhryden ac oedd un y 70au. Mae Subbuteo'n parhau'n boblogaidd iawn mewn ambell i wlad hyd heddi. The world champions in Italy and Spain play what, Subbuteo as well as Ronnie O'Sullivan play snooker or Phil Taylor at darts. See, Malta's a very small country, but they have 700 players. And in their sports personality of the year, they had a guy in the top 3. Mae siop Subbuteo Tom Taylor wedi cael ers rhoi blynyddoedd bellach a mae'n parhau i drefnu twrnamentau'n rheolaidd yn Nhref-Y-Clawdd ac yn parhau'n dipyn o chwaraewr hefyd. Di-sgôr, bell o fod yn ddiflas ar un o bryd. O, Save. What a save! What a save! Dwi'n cael gwers gan y meistr. Y trefnydd i dynod. O, mae fe drodd. Dwi'n colli an... O, mae mewn. Gawl! O, gol dda. Dwi ddim. Boys, be ddigwyddodd mas na? Ni wedi bod trwy popeth. Tactegau, patrwm, popeth. Fi wedi gweithio chi pwy i farcio. Beth o ti'n neud? They're walking it in. Typical Arsenal. Yeah! Here we go! Here we go! Tis that. Full time? Yeah. Diolch yn fawr, Tom. Thank you so much. Yeah, thank you for the little lesson as well. Bod y rhan fwyaf o'r chwaraewyr yn ail fyw nostalgia i Plentyndod, roedd na un yn profi bod Subbuteo yn dal i ysbrydoli cenhedlaeth newydd. I'm number 1 in the UK for the under-12s and 47 in the world for the under-12s. Well, that's not bad. And you're only 8. I'm the same. All my children, computers, everybody's playing computer games, but this is very different. Is this better? I find it better to computer games because it's more tactical. Cyrraeddodd Ruby rhwng gynderfynol y gystadleuaeth unigol cyn colli'r enillydd Phil Dacey o Gaerdydd a'r criw o Gaerdydd gipiodd y cwpan i'r tîm buddigol hefyd. Dwi'n mynd hoffi edrych yn ôl fel arfer achos mae'r atgofion yn dueddol o fod yn well na'r reality. Ond mae rhaid gweud, dyw Subbuteo ddim di siomi. Mae fe yma o hyd, falle bod e yma i aros. Flick to kick.